وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما بين ذلك سبحان الله عدد ما هو خالق الحمد لله عدد ما خلق في السماء الحمد لله عدد ما خلق في الأرض الحمد لله عدد ما بين ذلك الحمد لله عدد ما هو خالق لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك لا إله إلا الله عدد ما هو خالق الله أكبر عدد ما خلق في السماء الله أكبر عدد ما خلق في الأرض الله أكبر عدد ما بين ذلك الله أكبر عدد ما هو خالق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلام دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلام دائمين بدوام ملك الله آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلام دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال إذا قلت لصاحبك والإمام يخطب يوم الجمعة أنصت فقد لغوت رواه البخاري. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila kamu berkata kepada temanmu sementara imam sedang menyampaikan khutbah pada hari Jumat, kata diamlah kamu, faqad laghauta, maka kamu telah melakukan perbuatan yang sia-sia. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Hadis ini berbicara tentang adab al-mustami'in, adab-adab orang yang mendengarkan khutbah pada hari Jumat. Tentunya hari Jumat adalah salah satu nama hari dalam satu minggu yang berbeza dengan nama-nama yang lainnya yang mengikut bilangan. Bermula daripada hari Ahad sampai hari Khamis, ianya adalah mengikut bilangan Ahad, Isnin, Selasa, Rabi'ah, Khamis. Yang berbeza Jumat dan juga Sabtu, Sabat. As-Sabat artinya rehat. Wa ja'alna al-laila
dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, dan akan menjadikan waktu malam subata, akan menjadikan malam itu subata, subata rehat, subata sebetul. Adapun Jumat diberi nama Jum'ah nisbah kepada ijtima', perhimpunan. Oleh sebab itu hari Jumat diberi nama Jum'ah disebabkan ada perhimpunan agung antara kaum muslimin, yaitu ketika melakukan salatul Jum'ah. Baginda Rasulullah SAW bersabda, orang-orang Yahudi disuruh memilih hari yang dimuliakan oleh mereka dalam satu minggu. Mereka memilih hari Sabtu. Kaum Kristen memilih hari Ahad, dan Allah memilih untuk kamu pada hari Al-Jum'ah. Fa'antumul lahiqatumus sabiqun. Kamu nanti di hari kiamat yang akan mendahului, berbandingkan kepada umat-umat yang terdahulu. Walaupun zaman mereka mendahului kita, tapi di akhirat kita mendahului mereka, sebab Jumat, Sabtu dan juga Ahad. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairu yawmin tala'at fihi asy-syamsu yaumul Jum'ah. Hari terbaik di mana pada hari itu terbit matahari adalah hari Jumat. Apa sebab? Fihi khuliqa Adam. Pada hari Jumat diciptakan Nabi Adam. Wa fihi udkhilal jannah. Pada hari Jumat dimasukkan dalam surga Nabi Adam. Wa fihi ukhrija minha. Pada hari Jumat dikeluarkan daripada syurga. Kenapa dijadikan hari itu baik sementara Nabi Adam dikeluarkan daripada syurga? Untuk menjalankan tugas di atas muka bumi ini. Kalau tidak turun di atas muka bumi ini, siapa yang akan menjadi sebab adanya zuriyah sampai sekarang ini? Memang asal mula Nabi Adam diciptakan di bumi, di syurga itu tempat transit sahaja. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya akan menciptakan di atas muka bumi ini khalifah. Sebelum diciptakan Nabi Adam lagi, dia bagi tahu aku nak jadikan di atas muka bumi, bukan syurga. Syurga tempat pembalasan nanti. Maka katanya hari Jumat hari baik sebab Nabi Adam dikeluarkan untuk menjalankan tugas khalifah di atas muka bumi. Kemudian wa fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun yas'alullaha illa istajaba lah, atau kama qala. Dan di dalam pada hari Jumat ada satu masa di mana setiap orang yang berdoa dan bertepatan dengan masa tersebut, doanya akan dikabulkan oleh Allah. Jadi perbezaan ulama bilakah masa itu. Ada mengatakan ba'dal fajr, ada mengatakan saat khatib naik di atas mimbar, ada mengatakan ketika khatib dia duduk di antara dua khutbah, ada mengatakan ketika khatib turun daripada mimbar, ada mengatakan selepas sholat fardhu asar. Intinya pada hari Jumat digalakkan kita berdoa. Mungkin saja doa kita bertepatan pada waktu yang mustajab, walaupun setiap doa itu dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hanya kesannya cepat atau lambat. Adapun pada hari Jumat adalah waktu yang paling mustajab itu disembunyikan. Karena Sayyidina Abu Hurairah memberikan gambaran dengan tangannya, waktu yang disembunyikan itu adalah sedikit sahaja, yang bukan panjang. Oleh sebab itu diambil peluang pada hari Jumat untuk memperbanyak berdoa. Wala taqumus sa'atu illa fi yaumil Jum'ah, dan tidak berlaku hari kiamat kecuali hari Al-Jum'ah. Kenapa hari kiamat terjadi pada hari Jumat dan dikatakan itu hari yang terbaik? Sebabkan kerana ianya menjadi laluan pintu menuju ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Kena berlaku kiamat dulu. Kalau tak berlaku kiamat, macam mana nak masuk surga? Berlaku kiamat dulu. Walaupun nampaknya dahsyat, tetapi bagi orang-orang beriman, ia adalah merupakan satu pintu menuju ke surganya Allah yang tidak berlaku proses masuk ke dalam surga kecuali setelah berlaku hari kiamat. Digalakkan pada hari Jumat untuk membaca surat Al-Kahf dan bersalawat kepada baginda Rasulullah SAW. Barang siapa yang membaca surat Kahfi pada hari Jumat akan diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala sampai hari Jumat yang akan datang, tambah lagi 3 hari, yakni 10 kali ganda. Dalam riwayat yang lain dikatakan akan diberi cahaya daripada dirinya sampai ke langit yang ke-7,
yakni diberikan pahala yang besar bagi orang yang membaca surat Al-Kahfi pada hari Al-Jum'ah. Dalam hadis ini Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu menyebutkan hadis, meriwayatkan hadis tentang adab al-mustami', adab orang yang mendengarkan khutbah ketika khatib menyampaikan khutbah. Katanya, bila kamu berkata kepada teman kamu sementara khatib sedang menyampaikan khutbah pada hari Jumat, kata diam, maka kamu telah lagha. Lagha di sini la thawaba lahu, tidak mendapatkan pahala. Lagha di sini punya arti fadilah Jumat kamu tak dapat, tapi yang dapat adalah salat zuhur, yakni perubahan pahala daripada Allah kepada orang yang melanggar adab ketika khatib menyampaikan khutbah dengan berkata walaupun satu kalimat, yaitu diam. Walaupun yang kita tegur kawan kita melakukan kesalahan, kita tidak boleh menegur dengan kata-kata. Jadi hadis ini berbicara tentang adab ketika khatib menyampaikan khutbah. Katanya, idza qulta, kalau kamu berkata kepada temanmu. Kalau berzikir macam mana? Khatib menyampaikan khutbah dan jamaah tidak berkata, tapi berzikir. Boleh atau tidak? Misalkan bunyinya kalau berkata kepada teman, maka tak dapat fadilah Jumat, atau bertukar Jumat kamu menjadi zuhur. Kalau berzikir, kalau baca Quran, pada dasarnya ia tidak melakukan perkara yang menyebabkan kesalahan seperti berbicara. Kalau berbicara memang total adalah satu kesalahan. Yang saya akan jelaskan nanti apa hukumnya, wajib atau bukan. Berbeza dengan orang yang menyibukkan diri dengan berzikir kepada Allah sementara dia menyampaikan khutbah. Salah juga, tetapi tidak seperti kesalahan yang pertama berkata kepada temannya. Disebabkan oleh kerana dia sibuk beribadah, hanya ibadah yang ia lakukan di Al-Quran tidak menepati pada tempatnya. Sementara khatib sudah menyampaikan khutbah, yang haknya khatib ketika menyampaikan khutbah adalah al-istima', didengari oleh jemaah. Oleh sebab itu terbagi kepada dua bahagian. Pendapat pertama mengatakan orang yang baca Quran atau berzikir pada saat khatib menyampaikan khutbah adalah makruh. Intinya adalah tidak dibenarkan, tidak digalakkan untuk berzikir sementara khatib sedang menyampaikan khutbah, karena intipati khutbah itu didengar, bukan orang sibuk dengan benda-benda yang lainnya. Ada yang pertama. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, sementara beliau menyampaikan khutbah pada hari Al-Jum'ah, datang seorang Badui bertanya, "Ya Rasulullah, mata as-sa'ah?" Ini mendengar khutbah Jumat, dipotong oleh Nabi SAW. Nabi beri isyarat supaya diam. Dia tanya balik, "Ya Rasulullah, kiamat bila?" Nabi beri isyarat supaya diam sampai 3 kali. Masih tanya lagi. Di sini baginda Rasulullah memberikan cara bila melihat sesuatu yang tidak betul sementara khatib sedang menyampaikan khutbah, janganlah kita mengambil langkah dengan yang tidak betul juga dengan menegur dengan lisan, tapi menegur dengan isyarat. Baik begini atau macam ni. Malah saya memberikan isyarat karena isyarat bukan berbicara. Kalau berbicara diam atas 2 kalimat saja. Kita berbicara akan hilang pahala Jumat karena kita berbicara, atau menegur dengan cara yang tidak betul. Dalam hal ini kita mengambil hikmah bahwa
bila kita ingin berbuat kebaikan, pastikan cara berbuat kebaikan itu tidak melanggar kepada syariat. Bila kita berkehendak untuk melakukan ketaatan, pastikan cara melakukan ketaatan itu menepati syariat dan bukan melanggar kepada syariat. Kononnya nak berbuat baik. Maka dengan demikian, baginda ketika memberikan isyarat kepada badui itu supaya diam, kita belajar bahwasanya bila ingin menegur pada orang yang melakukan kesalahan, sementara khutbah sedang disampaikan oleh khatib, tegurlah dengan isyarat. Sampai 3 kali ditanya balik. Barulah Nabi, waihak, katanya. Waihak itu macam teguran keras kepada badui yang bertanya. Apa yang kamu persiapkan untuk hari kiamat? Hadis cukup masyhur. Dia mengatakan, kalau saya tak banyak amal kecuali saya cinta Allah dan Rasulnya, kata baginda Rasulullah, kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Hadis ini memberikan kepada kita penjelasan. Yang pertama, cara menegur orang yang berbicara ketika khatib sudah menyampaikan khutbah, yaitu dengan isyarat. Yang kedua, khatib boleh menegur kepada jemaah bila melakukan satu kesalahan dengan lisan. Yang boleh berbicara dalam khutbah adalah khatib. Walaupun khatib berhenti sejenak untuk menegur kepada jemaah, jemaah jangan main handphone. Contohnya, setelah khatib sudah banyak khutbah, contohnya, kalau tengok jemaah sedang sibuk handphone, Facebook, update hari ini status punya hari ini, kan? Dalam hal ini khatib boleh menegur, karena khatib punya kuasa untuk menyampaikan khutbah dan menegur kepada jemaah, karena intipati pada khutbah itu hal yang bermanfaat. Teguran kepada jemaah adalah hal-hal yang bermanfaat juga. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab, saya ingat, atau Sayyidina Utsman, ketika sedang menyampaikan khutbah pada hari Jumat, ada seorang yang datang ke masjid lalu tidak salat tahiyatul masjid, langsung duduk. Kemudian ditegur, kenapa kamu duduk tak salat tahiyatul masjid sementara sedang menyampaikan khutbah? Dalam hal ini khatib boleh berbicara, boleh menegur walaupun dia sedang menyampaikan khutbah. Tapi jemaah yang dengar, yang hadir, tidak boleh berbicara satu dengan yang lain. Kalau ingin menegur pun juga, maka dengan isyarat. Kecuali bila teguran kepada jemaah yang ingin ditegur, sementara khatib sudah menyampaikan khutbah, tak boleh ditegur kecuali dengan kata-kata seperti orang buta. Nah, isyarat macam mana dengan orang buta? Kalau orang buta itu jalan kemudian ingin di depan ada tangga contohnya, sementara kita duduk sebelah tangga. Orang buta jalan, kalau tak ditegur mungkin boleh jatuh. Maka dalam hal ini, karena khawatir dia akan berlaku hal yang mudarat, dalam hal ini dia boleh untuk menegurnya lil darurah, karena darurat. Ataupun apa saja yang bersifat darurat, maka diperbolehkan teguran itu. Wad-daruratu tuqaddar biqadariha, dan darurat itu diukur dengan keadaannya. Tidak semua hal yang bersifat darurat kita melanggar. Tengah khatib menyampaikan khutbah, ada orang telepon, tengok apa? Kalau bukan darurat apa ya? Jangan begitu, tunggu sejak saya tengah Jumat ya, khalas, habis pahala Jumatnya tak dapat. Nah, yang berbicara tidak diperbolehkan sementara khatib menyampaikan khutbah, berzikir pun juga demikian. Lalu bagaimana bila khatib menyampaikan khutbah ada doa? Khatib menyampaikan khutbah menyebut nama Nabi SAW. Adakah kita boleh untuk menjawab salawat kepada baginda Rasulullah sementara khatib menyampaikan khutbah? Dan itu adalah termasuk bahagian daripada menyibukkan diri dengan zikir sementara khatib sudah sedang menyampaikan khutbah. Jika di dalam salat makmum membaca surat Al-Fatihah, kemudian imam membaca surat yang ada sujud, makmum datang lambat, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, imam sudah sampai wasjud waqtarib, imam akan pergi sujud tilawah, makmum belum lagi habis baca surat Al-Fatihah. Maka dalam hal ini
makmum akan ikut sujud bersama dengan imam. Bila balik berdiri, imam sambung dengan surat yang lain, makmum sempurnakan surat Al-Fatihahnya, tak perlu mengulang daripada awal. Walaupun terpisah antara ayat kedua dan ayat yang ketiga pada surat Al-Fatihah dengan dipisahkan dengan sujud, sementara kita membaca surat Al-Fatihah mesti berurutan dan tak boleh ada pemisah yang tak ada kaitan. Tapi oleh kerana pemisah pada makmum karena mengikut pada imam, karena itu tuntutan dalam solat untuk makmum ikut dengan imam, maka dalam hal ini makmum kekal melakukan hal yang betul walaupun terpisah antara satu ayat daripada ayat yang lain pada surat Al-Fatihah, karena perbuatan sujudnya makmum itu mengikuti kepada imam. Berbeza dengan kalau makmum melakukan hal-hal yang tidak ada kaitan dengan salat, seperti makmum dalam Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin dia bersih, makmum bersih, bukan imam, makmum bersih. Makmum kata alhamdulillah. Salatnya makmum tidak batal sebab dia berzikir kepada Allah, sementara dalam salat itu memang intinya adalah zikir. Cuma makmum melakukan perbuatan yang tidak digalakkan sementara dia membaca surat Al-Fatihah, yang tidak boleh ada pemisah antara satu ayat daripada ayat yang lain, apa-apa yang tak ada kaitan dengan salat, apa-apa yang tak ada kaitan antara makmum dengan imam. Bersih tak ada kaitan dengan salat, tak ada kaitan dengan imam dan juga makmumnya, dia bersih di luar. Oleh sebab itu ketika dia mengucapkan alhamdulillah saat bersih, sedang membaca surat Al-Fatihah di pertengahan, dia kena ulang balik Fatihahnya daripada awal. Jadi perbezaannya antara yang pertama melakukan sujud tilawah bersama dengan imam, dan yang kedua membaca alhamdulillah yang tak ada kaitan dengan salat. Yang pertama sah Fatihahnya, yang kedua kena ulang balik disebabkan oleh karena perbedaan sama-sama melakukan ibadah. Hanya yang satu dituntut dalam salat berjamaah, yang satu tak ada kaitan dengan salat walaupun tidak membatalkan kepada salat. Sama juga dalam khutbah disampaikan oleh khatib, bila khatib berdoa di dalam khutbahnya, yang namanya doa khatib itu diaminkan. Khatib kalau Allah maghfiril muslimina wal muslimat, jemaah kata amin, wal mu'minina mu'minat amin. Kan perintahnya disuruh dengar, tapi dia jawab juga. Apa sebabnya? Disebabkan dituntut untuk imam, untuk makmum atau mustami' mendengar ada berinteraksi dengan khatib yang menyampaikan khutbah. Bila khatib berdoa, maka jemaah pun juga mengaminkan. Sama juga dengan makmum atau khatib ketika menyampaikan innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi adakah jemaah mustami' yang hadir mendengar itu boleh berselawat atau tidak? Oleh kerana perintah berselawat itu perintah dari Allah Subhanahu wa taala, dan yang menyampaikannya perintah atau ayat itu adalah khatib, maka dalam hal ini yang mendengar ada kaitan dengan khatib. Jadi selawatnya orang-orang yang mendengarkan ayat yang dibaca oleh khatib, berselawatnya mereka karena yang baca ayat itu khatib, bukan orang sebelah baca. Karena kita tak ada kaitan dengan orang sebelah. Bahkan orang sebelah pun kalau berbuat salah kita tak boleh bercakap dengan dia, kan? Yang ada interaksi itu antara jemaah dengan khatib. Oleh karena yang baca ayat itu khatib, yang berdoa itu khatib, jemaah dianjurkan ada interaksi dengan khatib. Bila khatib berdoa diaminkan, bila khatib memerintah membaca ayat untuk bersalawat, kita pun juga bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Auza'i ada mengatakan bahwa bila khatib membaca ayat yang menganjurkan jemaah untuk bersalawat, khatib diam dulu, tunggu bagi jemaah itu bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam agar supaya khatib tidak berceramah atau
bercakap sementara jemaah sedang bersolawat kepada Nabi. Dengan begitu khatib bercakap, jemaah bersolawat. Maka dalam hal ini jemaah tidak fokus kepada apa yang disampaikan oleh khatib sementara mereka sedang bersolawat, dan solawatnya jemaah ini karena arahan atau karena ajakan daripada khatib yang mengajak jemaah untuk bersolawat kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kata Imam Al-Auza'i, katanya tunggu sebentar, bagi jemaah itu ruang untuk bersolawat kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jika tidak, maka jemaah tetap bersolawat walaupun di dalam hati, karena merespon kepada apa yang dianjurkan atau ajakan daripada khatib untuk jemaah bersolawat kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan dalam hal ini, ketika jemaah sedang mendengarkan khatib menyampaikan khutbah, jemaah fokus untuk mendengar. Tak boleh tidur, tak boleh update Facebook, tak boleh tengok SMS. Ini semua bagian daripada hal-hal yang boleh menyebabkan lagha, sia-sia pada fadilah pahala Jumat yang dilakukan oleh jemaah. Ada hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Okey. Bila khatib menyampaikan khutbah dalam bahasa Tamil contohnya, jemaah yang hadir tidak faham bahasa tersebut, atau dalam bahasa Inggris jemaah tak faham, atau dalam bahasa Melayu sebagian jemaah tak faham. Jadi macam mana? Adakah perlu mendengar walaupun tak faham? Atau dia boleh sibuk dengan benda yang lain yang lebih berfaedah bagi dirinya? Dalam hal ini ada dua pendapat ulama. Oleh kerana pada intinya khutbah itu didengar, maka makmum pun atau jemaah pun kena mesti dengar walaupun tak faham. Yang kedua mengatakan tidak, boleh dia sibuk dengan benda lain, zikir ke, Quran ke, salawat ke, dengan hal-hal yang confirm dia boleh hayati dan dia boleh lakukan daripada azkar ataupun Al-Quranul Karim, disebabkan oleh kerana intipati daripada khutbah itu didengar dan dipaham, sementara dia boleh dengar tapi tak boleh faham karena perbezaan bahasa. Ini akan dilihat daripada perbezaan pendapat ulama berkenaan dengan dua khutbah yang disampaikan. Status dua khutbah ini dalam mazhab Imam Syafi'i atau pengikutnya mengatakan dua khutbah ini adalah sama dengan kedudukan dua rakaat untuk menyamakan antara zuhur dan Jumat. Yang zuhur 4 rakaat, Jumat itu juga 4, 2 khutbah dan 2 rakaat. Bila dikatakan khutbah itu bahagian daripada 2 rakaat Jumat, salat Jumat, maka mendengarkan khutbah hukumnya wajib. Seperti mana 2 rakaat daripada 2 rakaat salat zuhur itu tak boleh dipisahkan satu dengan yang lain, demikian juga pada khutbah bagi khatibnya dan juga bagi pendengarnya. Karena sama-sama 4, hanya bezanya hari Jumat 2 khutbah dan 2 rakaat salat zuhur, semuanya 4 rakaat sekaligus. Ini bagi yang mengatakan bahwasanya 2 khutbah itu kedudukannya sama dengan 2 rakaat dengan salat zuhur, jadi sama-sama 4. Bagi pendapat kedua mengatakan tidak, salat Jumat adalah spesial. Dia hanya 2 rakaat. Khutbah itu menjadi syarat sah salat Jumat. Yang tak sah salat Jumat kalau tidak ada 2 khutbah, tapi 2 hal yang berasingan. Maka dalam hal ini mendengarkan khutbah Jumat bila tidak dilakukan oleh mustami', oleh jemaah, maka sah salat Jumatnya tapi tak dapat fadilah Jumat. yakni tak sempurna ibadah Jumatnya bagi seseorang yang tidak mendengarkan khutbah yang disampaikan oleh khatib. Jadi kalau ikut yang pertama tak sah dia punya sholat Jumatnya karena dia tidak mendengarkan khutbah. Oleh sebab itu penting kadang-kadang kita kalau khatib khutbah nampak sebelah sana dengan dia punya handphone
perbezaan ulama bila itu jemaah diperintahkan untuk fokus kepada khatib. Adakah saat khatib khutbah atau saat khatib keluar daripada biliknya untuk naik ke mimbar? Jadi untuk mengambil ihtiyat, berhati-hati, mula daripada khatib keluar, khalas tutup semua. Ada berkenaan dengan jika jemaah tidak memahami khutbah bahasa yang disampaikan oleh al-khatib. Baik. Hadis yang kedua berapa sekarang? Baik, silakan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala an Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qala إذا قمت إلى الصلاة فكبر ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن ثم اركع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع حتى تعتدل قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم افعل ذلك في صلاتك كلها رواه البخاري. Hadis ini berbicara tentang atau dikenali dengan hadis al-musyi fi salati, orang yang dia tak betul dalam cara melaksanakan salatnya. Ada seorang di zaman baginda Rasulullah SAW datang, kemudian dia salat. Setelah salat dia duduk di halaqahnya baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, ya fulan, qum fasalli fa innaka lam tusalli. Ya fulan, salatlah kamu, tadi kamu tidak salat. Kemudian dia salat dengan cara yang sama tadi. Maka duduk lagi, kata Nabi, ya fulan, qum fasalli fa innaka lam tusalli. Ya fulan, kamu salat balik, tadi kamu tidak salat. Sampai 3 kali. Pada kali yang ketiga, barulah lelaki itu mengatakan, ya Rasulullah, saya tak tahu cara salat kecuali apa yang kamu lihat tadi. Ajarkan kepada saya. Barulah muncul hadis ini. Dengan demikian, sahabat tadi ketika ditegur oleh Nabi, jika terus bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, sapinya silap di mana? Maka dia tak perlu ulang kali yang kedua dan ketiga. Tapi karena dia tak tanya, maka dia buat 3 kali, 2 yang ketiga pun kekal salah. Jadi bila ada orang menegur dan kita tak tahu apa kita punya silap, kita tanya apa sahaja silap, supaya tak perlu mengulangi perbuatan yang sama dan akan terjadi hukum yang sama, tetap silap. Ada pentingnya untuk kita segera bertanya kalau ada orang yang menegur kepada kita. Soal ini, kata Miftahul Ilmi as-su'al, kunci ilmu itu bertanya. Saudara Abdullah bin Abbas mengatakan ketika ditanya bagaimana kamu jadi orang pandai, karena saya banyak bertanya dan mau paham akan jawaban yang diberi. Lisan sa'ul wa qalbin aqul. Lisan yang bertanya dan hati yang mau paham. Lelaki tadi karena lambat bertanya, maka setelah dia bertanya barulah diberitahukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya kalau kamu berdiri salat maka fakabbir. Dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan tentang rukun salat, yaitu al-qiyam, berdiri bagi siapa yang mampu. Shalli qa'iman, salatlah kamu berdiri, kalau tidak mampu duduk, kalau tidak mampu berbaring dengan kita punya bahu sebelah kanan, tidak mampu dengan terlentang, dengan wajah diangkat sedikit menghadap ke arah al-qiblah. Tapi intinya bila tidak mampu, urutannya berdiri dulu, kemudian duduk, kemudian berbaring dengan bahu kanan, kemudian dalam keadaan terlentang. Wa qumu lillahi qanitin, hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, tunaikanlah salat itu dalam keadaan kamu berdiri. Hada berkenaan dengan rukun salat, yaitu al-qiyam al-qadir, berdiri bagi siapa yang mampu. Ini dalam salat fardu. Dalam salat sunnah ada pilihan. Boleh melakukan salat sunnah itu dalam keadaan duduk walaupun dia mampu berdiri, namun pahalanya adalah separuh daripada pahala orang yang berdiri.
Orang sholat sunnah duduk, sementara ia mampu berdiri, maka pahalanya separuh. Tapi orang sholat sunnah dalam keadaan duduk, sebab tidak mampu berdiri, maka dalam hal ini pahalanya adalah full karena duduknya orang itu karena uzur, bukan karena memilih untuk duduk sementara ia mampu untuk berdiri. Idza qumta ila sholati fakabbir, kalau kamu berdiri dalam sholat hendaklah kamu bertakbir. Isyarat bahwasanya takbiratul ihram itu dilakukan dalam keadaan berdiri, bukan dalam keadaan berjalan. Sementara orang berjalan ingin menuju shaf, ingin sampai kepada shaf, belum berdiri masih berjalan, Allahu Akbar, terburu-buru karena ingin mengejar imam dalam keadaan rukuk contohnya. La, mesti berdiri sempurna menghadap qiblah. Dalam mazhab Imam Syafi'i mesti berdiri sempurna baru dia takbiratul ihram, bukan menuju berdiri kemudian takbiratul ihram. Yani kaki satu saf, satu menuju kepada saf. Saat menuju angkat tangan, belum berdiri, itu berjalan namanya. Karena berdiri dahulu baru angkat tangan untuk takbiratul ihram. Cara kita mengangkat tangan ada beberapa kaifiyah. Allahu Akbar bukan takbiratul ihram daripada bawah, Allahu Akbar, yakni mula angkat tangan diiringi dengan suara takbir, berhentinya tangan itu berhentinya suara takbir. Jadi sepanjang kita angkat tangan dan letakkan tangan itu dalam keadaan suara takbiratul ihram beriringan dengan gerakan kedua tangan. Itu yang paling afdal, Allahu Akbar. Dalam kita mengangkat tangan adalah bukan di sini, bukan di sini, bukan di sini. Tapi ianya seiringan dengan daun telinga atau cuping telinga di atas bahu. Tangan dalam keadaan renggang terbuka dan tidak rapat. Tidak juga terlalu tegang macam ini. Tidak terlalu ke belakang. Menghadap kepada qiblah. Walau bagaimanapun kita tak perlu nak tengok dulu tangan kita, agak-agak saja. Allahu Akbar, bermula diangkat daripada bawah dan berhenti dengan meletakkan telapak tangan di pergelangan tangan, di bawah dada, di atas pusar. Kedudukan tangan ketika diletakkan sementara kita berada di dalam salat. Kemudian katanya fakabbir, ucapkan takbir. Sini maksudnya takbiratul ihram, takbiratul ihram. Dalam salat ada beberapa takbir, ada namanya takbiratul ihram, ada namanya takbiratul intiqal. Takbiratul intiqal perpindahan daripada rukun kepada rukun. Yang pertama saja takbiratul ihram itu yang wajib, yang merupakan rukun. Yang kalau tak dilakukan tak sah salatnya. Tapi kalau takbiratul intiqal perpindahan daripada rukun kepada rukun tak tersebut, maka tidak batal salatnya. Yang pertama sekali adalah takbiratul ihram. Katanya summa qra' ma tayassara ma'aka min al-Qur'an. Dalam salat berjamaah bila makmum di takbiratul ihram, pastikan makmum angkat tangan bersamaan dengan takbir setelah imam sempurna pada takbirnya huruf ra pada huruf akbar. Jangan imam masih Allahu belum akbar lagi, makmum dah angkat tangan Allah, tak sah solatnya makmum. Apa sebab? Imam belum masuk dalam solat, bagaimana kita nak ikut dengan imam sementara dia belum rasmi masuk? Tunggu imam masuk. Bila imam masuk, bila sempurna takbir, barulah makmum terus angkat tangan untuk takbiratul ihram. Dan digalakkan dalam hal ini bersegera makmum takbir selepas takbirnya imam secara langsung setelah selesai, tanpa menunggu hal-hal yang lainnya, karena di dalam hadis ada dinyatakan setiap salat itu ada intipatinya. Intipatinya adalah mengikuti takbiratul ihram bersama dengan imam. Kalimat bersama dengan imam di sini bukan menyamai, maksudnya direct setelah imam sempurna mengucapkan takbiratul ihram. Usahakan tak sebut dengan mematikan handphone saat imam sudah takbir. Dan imam Allahu Akbar, kita Allahu Akbar. Tidak menunda-nunda akan takbiratul ihram. Yang tak boleh adalah menyamai atau imam belum sempurna mengucapkan takbir. Summa qra' ma tayassara ma'aka min al-Qur'an. Kemudian bacalah apa yang mudah oleh kamu akan Al-Quran Al-Karim,
Yang dimaksudkan ini Al-Quranul Karim, kalau tengok daripada hadisnya, mata yasar yang mudah mungkin surat Al-Ikhlas, mungkin surat Al-Kautsar. Ada disebutkan di sini. Di dalam kita membaca hadis, kena mesti membaca keseluruhan hadis-hadis yang ada, karena antara satu hadis dengan hadis yang lain saling melengkapi, saling menjelaskan. Hadis ini tidak menyebutkan surat apa, tapi dalam hadis yang lain juga dijelaskan Ummul Quran atau Ummul Kitab. Tidak sah salat seseorang kecuali membaca Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab yang dimaksudkan adalah surat Al-Fatihah, dan itu dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i tak sah kalau orang salat tidak membaca surat Al-Fatihah pada setiap rakaatnya, baik pada salat fardu atau salat sunnah, dan Bismillahirrahmanirrahim salah satu ayat dalam surat Al-Fatihah. Jadi dimaksudkan di sini membaca surat adalah surat Al-Fatihah. Iqra' ma tayassara ma'aka minal Qur'an. Di sini Nabi fokus kepada rukun, walaupun ya, sebelum surat Al-Fatihah digalakkan membaca at-ta'awudz, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sebelum at-ta'awudz kita digalakkan membaca doa iftitah. Itu sunnah-sunnah yang ada di dalam salat. Kecuali bila imam sudah start dengan bacaan Al-Fatihah, makmum tak lagi dibenarkan membaca doa iftitah, melainkan fokus mendengarkan kepada bacaan imam. Kecuali dalam salat zuhur atau asar yang tak mendengar bacaan imam. Tsummarka hatta tatma'inna raki'an. Kemudian rukuklah kamu sehingga kamu tumakninah dalam rukuk. Yang dilakukan oleh Badui tadi, yang Nabi suruh pulang salatnya, disebabkan oleh karena dia gagal melakukan tumakninah. Tumakninah adalah diam sesaat pada setiap rukun. Di dalam melakukan rukun-rukun salat itu dituntut tumakninah, tenang walaupun sesaat. Bukan hanya rukun itu dilakukan secara cepat macam ayam kalau makan, dia sujud tapi tak sampai tumakninah di dalam sujudnya, dalam meletakkan dahi ke tanah. Sama juga dengan rukuknya, letak saja. Allahu Akbar, subhanallah liman hamidah, macam sholat tarawih 7 menit gitu kan. Pernah dengar gitu kan? Nah, tengok bagaimana mereka punya sholat, rukuknya, i'tidalnya, sujudnya, dia tak tahu sholat jenis apa itu. Faham dong? So jadi hatta tatma'inna raki'an adalah kita tadi tak ada tumakninah ekspres. Maka ditegur oleh baginda Rasulullah, kalau kamu rukuk, lakukanlah rukuk itu secara tumakninah. Rukuk yang sempurna adalah bersamaan Allahu Akbar sampai sempurnanya badan itu lurus antara kita punya badan dengan kita punya leher, sehingga leher tidak terlalu tunduk ke bawah seperti ini atau tidak mendongak seperti itu saat dalam keadaan rukuk. Sama rata. Posisi kedua telapak tangan pada lutut dan posisi lutut tegak lurus, jangan melengkung kecuali kalau dia dalam keadaan uzur sakit lutut. Allah. Maka dalam hal ini buat yang secara yang termudah. Tsummarka hatta tatma'inna raki'an, rukuklah kamu sehingga kamu sempurna atau tumakninah dalam rukuk. Pandangan mata saat rukuk imma kepada tempat sujud atau kepada jari-jari kaki, supaya fokus mata itu kepada tempat yang tidak banyak mengganggu fikiran untuk terselamat daripada diganggu akan khusyuk. Tsummarfa' hatta ta'tadila qa'iman, angkatlah tubuh badan kamu daripada rukuk sehingga kamu sempurna tumakninah dalam i'tidal. Sami'allahu liman hamidah. Tunggu sesaat. Hatta tatma'inna, hatta ta'tadila qa'iman, yakni sempurna tumakninah dalam i'tidal. Tsumma sujud hatta tatma'inna sajidan, dan sujudlah kamu sehingga kamu tumakninah dalam sujud. Tumakninah dalam sujud adalah berdiam dalam keadaan sujud setelah sempurna sujud itu dilakukan. Kesempurnaan sujud adalah meletakkan dahi ke tanah. Kesempurnaan sujud meletakkan kedua telapak tangan ke tanah. Kesempurnaan sujud kedua lutut pun juga
lekat dengan tanah. Kesempurnaan sujud batin jari jemari kaki itu juga mengenai kepada tanah. Tidak boleh sujud kaki kita diangkat, jari jemari kita tak menyentuh tanah. Tidak boleh sujud yang kena kepada tanah kita punya kuku. Kalau kaki ini kukunya yang kena kepada tanah, bukan batinnya, tidak menepati syarat-syarat sujud. Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum. Saya diperintah sujud dengan 7 tulang. 7 tulang adalah termasuk daripada dahi, kedua tangan, kedua lutut, dan juga kedua jari jemari kaki. Makanya tak boleh orang sujud kakinya seperti ini. Kaki kanan zahir kaki kanan pada batin mana telapak kaki kiri. Tidak, karena mesti jari jemari yang ada di kaki semuanya menyentuh kepada tanah. Ini syarat sah di dalam sujud. Nah, di dalam sujud hidung sunnah untuk disentuh di tanah. Walaupun menurut mazhab yang lain adalah satu bahagian kewajiban juga, karena hidung dikira bahagian daripada dahi. Kalau hidung tak sentuh maka seakan-akan dahi tak kena. Dalam mazhab Imam Syafi'i ini adalah sunnah meletakkan hidung menyentuh tanah. Nah, thumma rfa' hatta tatma'inna jalisan. Angkatlah tubuh badan kamu daripada sujud untuk pergi ke duduk sehingga kamu tumakninah di dalam duduk. Ada tumakninah dalam rukuk, tumakninah dalam i'tidal, tumakninah dalam sujud, tumakninah juga duduk di antara dua sujud. Duduk di antara dua sujud namanya jalsatul tawarruk, jalsatul iftirash. Jalsatul iftirash. Apa itu jalsatul iftirash? Yani kita punya kaki kiri kita jadikan alas untuk kita duduki. Adapun duduk tawarruk adalah kaki kiri kita masuk ke dalam di bawah tulang betis kaki kanan, dan sementara kita di belakang duduk di atas tanah, yaitu pada tahiyat akhir. Itu namanya jalsatul tawarruk. Jalsatul iftirash pada tahiyat awal duduk di antara dua sujud, itu namanya jalsatul iftirash. Ada namanya jalsatul istirahat, duduk istirahat. Bila duduk istirahat yaitu ketika ingin bangkit daripada sujud pergi ke berdiri. Disunahkan sujud namanya sujud, disunahkan duduk namanya duduk istirahat, walaupun berdiri di atas tumit kedua kaki untuk sesaat sebelum menuju ke berdiri, atau duduk iftirash pun juga diperbolehkan. Itu kondisi seperti itu diberi nama jalsatul istirahat. Summa sujud hatta tatma'inna sajidan. Kemudian sujudlah kali yang kedua, dan karena sujud dalam salat ada 2 kali, sehingga kamu tumakninah. Tsumma fa'al dzalika fi shalatika kulliha, dan lakukanlah dengan cara tadi salat kamu secara keseluruhan. Di sini hikmah yang perlu kita ambil, ta'limus shalah, mengajarkan kepada orang lain cara salat yang sempurna, supaya salat kita itu menjadi salat yang sah dan sempurna, dan tidak termasuk daripada salatnya Badui tadi yang dia salat tapi Nabi katakan salat lagi kamu tadi tidak salat. Maknanya salat yang tidak dilakukan tumakninah tak sah salatnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita penghayatan untuk memahami salat yang sempurna secara rukunnya, dan kita memahami objektif daripada salat, yaitu untuk mengingati Allah, dan objektif daripada salat untuk mencegah diri daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Sahnya salat dengan rukun-rukun dan adab-adabnya mempunyai kesan dalam implikasi salat itu kepada kita ketika kita berada di luar salat. Sempurna salat, sempurnalah implikasi di luar salat. Tidak sempurna salat, maka tidak implikasi pada salat yang kita lakukan. Mudah-mudahan Allah SWT menjadikan kita golongan orang-orang yang sentiasa menjaga salat dan sempurna dalam mendirikan salat. Rabbi ja'alna muqimas salati wa dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر، رب وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخل أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر، ربنا اصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع، آمين يا رب فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله والصحب عداد طش الصحب، والحمد للإله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائم محبة النسائم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.